13 arni West Karbi Anglong District Congress Committee ahin pen Rihing Amei ador kepapatlemdet pen chenglok kenangsot son phli alamthe aphuthak kemang padoponsi Assam Power Distribution Corporation Limited aphan pinpur alo pajirpon. Bangso kemang apinpur alo Association General Manager, Deputy Manager, Assam Power Distribution Corporation Limited, Guwahati 781014 aphan panongsi Sub Divisional Engineer, Dongkamukam Electrical Sub Division, West Karbi Anglong District arideng pensi pajirponlo. Pinpur along ketok pen kemang son phli alamthe ke Rihing Amei ador papatlemdet aphuthak non amat pavedet nangji. Smart meter pen ajok rat avi kachonsip aphuthak non amat kitardip padora rat aphan kangsai palong nangji. Kaphang-ok apor ahut load shedding pavedet nangji lapen kedamtang Assam Assembly abangphu kilik ahut akejoi pen rat aphan Rihing Amei pi pajirponji pu alam chak chepachok nangji pura pinpur alo along jongpon. Rihing Amei anuttin along ador papatlemdet ajok arnivang arni chongdat chot, thela chongdoi chot lapen han chojor chot arat atum chepasunglo. Hormu hortar kepaso, Rihing Amei ador kepaso lahai arat aphan ke tangka churungsi sorkar kachari lapen rat atangka apuru kepanahok asai keklem pura pinpur alo along akoi piponlo. Labangso ajaimek along West Karbi Anglong WKADCC dun amaiphu Lowell Phangcho, dun amaiphi barim EM Alice Ingtipi, konchunbang Honsing Inghi, Chandra Singh Teron, Youth Congress amaiphu Augustine Inghi, District Mahila Congress amaiphi Kareng Phang atum chetongdun. Dongkamukam pen Priyanka Balmiki report, News 18 Diphu. আমাৰ chief engineer লগতে অসম চৰকাৰ বিদ্যুৎ বিভাগক এইটো যাতে বন্ধ কৰে, সেইটো আমাৰ এইটো স্পষ্ট কৰিছে।